Hai, temani aku masak dan makan yuk. Pertama, kita goreng terong yang sudah dipotong dan dicuci. Untuk cabai dan kawan-kawannya, kita chopper setengah halus. Lanjut tumis bumbu sampai matang supaya tidak berbau langu. Tambahkan gula, garam, dan penyedap. Aduk-aduk, kemudian masukkan terong yang sudah digoreng. Tambahkan sedikit air, aduk-aduk lalu masak sampai airnya asat dan bumbu meresap. Terong balado sudah matang dan siap untuk dinikmati. Makanku hari ini: terong balado, ikan goreng, timun, dan juga kerupuk. Mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim.